tadi no bersama to kelai kena honno no kongrani kisa khorang kongja gan baba ga kartu noi tongo amin baba tin thangsinai paimane 2 mas ga engke bo tin thangsinai mini suti tini pakya kai awon bangin ang no bo paima rasa phono ga male video tisa to ang bo paim puru rong ne kai ron hani mani jora rong maya gang de kisa jora mono bo phakenge kisa yang osha thanglayo oyang osha thanglayo ka tai jora maya renan ta video ro mobile ok ta ka abon baka ang ri maya ang thang ngai kisa ta o maso bo phaimani ka belakhan sung samu bo bijing kha cherani bo admission ko ma abo ta sai la to si gabon baga logra sari me tong ta nga tau bu thang ta ko ri manan yang ka klayo eben se ani samu ko ma bar jakai kalang jak tungu olon dorong abo olon dorong sai manai ngke botini thangmani blong kisang klien hanai no bai share kan noi ang tini te sa phone simi blog senge deka ngai gani bisa to sai mai hubo phano sangro mani khati mano was kabai tongo tini ba bhaijani reaction no no logoi manai ani basabai ani basai ni no rongai tongdi ani ya fulla kabai share tongo to share para nogo to nijak te ode ko kan nogo to man mani khadi to oro mangsho ko para nogo habi maita laksinai am tui train nogo tai mai pai roksana nangya nong telang jakang kai sau ai deba aro pai chama sai nong mitlangai saman saya de baro ang mangso wak bahan thaini thaisa lamop saman jat bo aro thais thangai saman jat korkai baranong ni mai tlasne ke subaga sia tamsang an busaino tunna ba ke thangai tongo ompi ko jora nai de gane ompi mo jora inga aro thangnai gara nai de kisar hosinai tai to nugia ompi to agotola thana se 3 ঘন্টা rong nang abon baga bo tamung thangsinai line garbe thangsinai reserve thanglia ga an sakai to phoi mangsa kabai tong su mar kheno ka gyang tongka anga bazar jora thanglai nai de rohla sinai aita mane asuk jora nai de rohpan se mane bakha tebo thana musung agotola jora ro angke busani bosori hamia angmo ni kongorai bobo kongorai hinga kaya se khasal lo thangai tasat phailanya ni thanglanya ninga ba thanglalia asu jora nai de rohla sine ne thana nai tongo ngedan sakai to ka mang tongo tai sai lab gurai te tham khai ba ya da thangya ka bu ungyap le thangya ka bo angke ban bangai jung ta thanglani auto phai tongo auto na singi tongo angke lorong nai tong di chin blongna an blongna hamchak angke nai di nga asu jora to tabo thangka angke non lama kisa phono gana angkan basai thangman non kisa phono gana norong nai tong di ye ko ni pa opten ka gyang itong logi ni tese ka ya papa to thana kya papa thana kya na rel ka oi ani rel number busung khomo mta chido ang na je bla to phakya na thaksinai na baba hadi ara bai to yala sung mama thangya ani max ka
एकदम मैले त भित्र अब नासियो अब这是第一个。Vado a pegar vada, não precisa. তুমি লাগিছে বাবু হ্যাঁ আরে ছয়টা পিস হ্যাঁ ছয়টা পিস আপনারা মা টিকা খাবা Bisa tak apa bang? হ্যাঁ Semana mana? মরা দাম কেন Dapat dah, neng mali ko. Ekos baixo pô. Ekos baixo, né?